Primeiru-Ministru husu ministériu relevante sira atu finaliza rekizitus legál sira kona-ba ASEAN nian, hodi asegura Timor-Leste nia adezaun. Governu realiza reuniaun interministeriál daruak hodi fó seguimentu ba deklarasaun ne'ebé hato'o husi Prezidente ASEAN iha ámbitu Simeira ASEAN ba dala 46 iha fulan Maiu liubá iha Kuala Lumpur, Malázia. Objetivu husi reuniaun ne'e husi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun ne'ebé responsabiliza ba asuntu ASEAN atualiza progresu preparativus, liuliu kona-ba rekizitus téknikus, legál no rekizitus prosesuál sira. Ho nune'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba ministériu relevante sira atu finaliza rekizitus legais sira hodi asegura adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN. Ordena, fó orden ba ministérius no ajénsias hotu-hotu atu mantein dedikasaun, servisu maka'as no fokus iha kompromisu ida-ne'e. Este é um momento de responsabilidade nacional. Ne'ebé, labele haluha, la'ós katak ministériu ida kaer nian, dehan ha'u-nian, ha'u-nian, mas ne'e hanesan responsabilidade nasionál ida ba ita hotu-hotu. Devemos apresentar resultados e garantir o cumprimento atempado de todos os requisitos legais, técnicos e processuais antes da 47ª Cimeira da ASEAN em outubro de 2025. Ita tenke aprezenta rezultadus no hodi bele garante kumprimentu ho tempu ba rekizitus legais hotu-hotu ne'ebé sira husu, rekizitus téknikus no rekizitus prosesuais. I tenke aprezenta antes de outubro, antes de Simeira 47. Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Melina Rangel, hateten, Timor-Leste presiza kompleta tan akordu lima hodi finaliza rekizitu sira ASEAN nian. Akordu lima ita ko'alia kona-ba ita-nia oferta ba merkadu, ka lae? Ita-nia oferta ba merkadu, ita-nia negosiasaun, iha parte balu, balu ne'ebé ita tau iha kategoria ida ne'ebé, agora tenke muda fali kategoria seluk, ne'e mak tenke hadi'a hamutuk fali. Tanba la'ós ita mak determina de'it, ASEAN mós husu para dehan, oke, imi tama ba liberalizasaun iha, por ezemplu, iha 2026, por ezemplu. Ita husu dehan, oke, entaun imi muda fali ba kategoria seluk. Entaun, iha negosiasaun ba mai, mas asegura para ita-nia interese nasionál aseguradu. Presiza tan semana rua, semana tolu para bele finaliza. Karik, akordu lima ne'e mak ida ne'ebé? Servisus, movimentu pesoas ho ema ne'ebé ke iha skill sira, depois, bens, mós investimentu. Enkontru interministeriál ne'e sei hala'o fulan ida dala rua to'o fulan Setembru, hodi finaliza akordu hotu ne'ebé iha ligasaun ho ASEAN, molok deklara Timor-Leste nia adezaun ba 11 iha loron 26 fulan Outubru tinan ne'e. Adere Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.